A petición popular os muestro aquí lo que contiene la caja de Blackwater que conseguí en el evento de Una noche en Perdido. Los 6 tomos, preciosos. Si no habéis leído esta saga, os la recomiendo muchísimo. Podéis comentarla conmigo y con el resto de lectores en mi club de lectura. Si ya la habéis leído, decidme cuál es vuestro favorito. La caja también traía, detalles del aserradero de los Cascade, una misteriosa carta de alguien de la familia, un pañuelo con las siglas de un personaje muy especial, y yo metí también los marcapáginas y postales que daban en el evento.